皆さん、こんにちは。ヨガサプリのニキです。Hi, this is Nikki. I cut my hair. It's actually a really good mood change. 髪を切りました。バッサリ行きました。なんかちょっと気分が変わります。では今日は、マットに寝た状態で始めていきましょう。Today we'll be starting lying on your back.And for a couple of breaths, feel free to move in a way that feels good to you today. で、何呼吸か、ただただ気持ちよく体をマットにゴロゴロ落としていきましょう。少しマットでマッサージするような感じで、feel like you're massaging your back with the yoga mat.And if your lower back feels pretty tight, you can bend your knees or you can straighten them. 腰がちょっと詰まってるなっていう人は足の裏をマットに、もしできたら長く伸ばして。And for a couple of breaths, we're gonna stay here. If you're okay, eyes closed. And tap in to the senses, the old senses that you have in your body.少し目を閉じれる人は閉じて、自分の感覚、嗅覚とか、あとは体の中で呼吸が流れていく様子とか、そういうビビたある感覚と細かく気持ちよくつながっていきます。Let's bring one hand to your belly, one hand to your heart. 一つの手をお腹に、一つの手を胸に。And feel the breath inside you, moving your body. で、呼吸で胸やお腹の動きを感じていきましょう。If your Ujjayi breath is in your practice, start to tap into that. もしUjjayi呼吸法を練習する人は少しずつ切り替えていきます。鼻から吸って鼻から吐く。体の内側から温める呼吸法。喉の軌道を少し狭めて、で、自分の呼吸の音を体に響かせるような、頭に響かせるような感覚で、波の音のように聞いていきましょう。Listening to your breath. Slight constriction on the back of your throat. This oceanic, very soothing sound. With your eyes still closed, let's bring your arms up with your inhale. 目を閉じたまま吸う呼吸で手をゆっくり持ち上げて、bring it up overhead. 頭の上まで引っ張って。With your exhale, we're gonna trace it down back to the mat. 吐きながらゆっくりと体側に下ろす。Three more just like that. あと3回自分の呼吸と動作を合わせていきましょう。If you're doing this early in the morning, you can feel this nice stretch all over your arms, your side body. もし朝一番にしてたら、朝起きたての気持ちよく体を伸ばす感覚を腕や体側、脇の下、つま先もぐっと引っ張ってみて、体中で気持ちよく感じていきます。Last one, we raise our arms up overhead and we stay there. 吸う呼吸で手が持ち上がったら、ステイします。Exhale, relax for a bit. 吐いて少し緩めて、with your inhale, reach with your toes and your fingertips. 吸いながらぐーっと指先、足先で伸ばして、exhale, relax. 吐いて緩める。Two more. あと2回。ぐーっと体の伸び作るように少し腰のあたりも浮くぐらい気持ちよく伸ばしましょう。Your lower back can slightly lift up as you inhale and pull your fingertips and toes away from each other. Exhale, relax.
ゆっくりと足を一つずつ曲げて自分の方に抱えましょう。Bending your knees, bringing them in towards your chest.Slow rock side to side. ゆっくりと左右に揺れて腰のところマッサージします。Stop at the center. ゆっくりと真ん中で止まって Your right knee into your chest, left knee straightens. 右足を抱えたまま左足はまっすぐ。きつかったら足の裏はマットでもいいです。Or your feet can be on the mat if it feels tight. Breathe into this stretch. 気持ちよく右の股関節はちょっと引き込んで、左の足の前側、股関節の前側伸ばして。And then we're gonna cross it over early twist. 吐く呼吸で膝を左に開いて、ほんの少しジェントルな感じで大丈夫です。自分で気持ちいいところでツイスト作っていきます。And we're gonna bring this right hand and trace the ribs with your fingers. で右の手の指で右の肋骨のところをちょっとガスッと気持ちいい感じで刺激を入れていきましょう。And this area tends to tighten up. And if we have this area soft, our fascia's released, our twist can get a little bit deeper. So let's start to work with this place up. でここら辺の筋膜を少し剥がしていってあげるようなイメージ。Slowly release. Let's do the other side, bringing in your left knee and straightening your right leg. 左足を今度抱えて、右の足は、私マットからずれてる。右の足は伸ばしていきます。Stay here a few breaths. Nice breaths. Nice stretch. あと一呼吸、気持ちいい伸びを感じて。With your next exhale, cross it over. Early twist. 吐く呼吸で膝を右側に倒して、少し右と左の感覚の違いも見ていきましょう。Bringing your left palm, fingertips on the rib cage, tracing the bones. And imagine you're really melting down the fascias around this area. ここら辺の筋膜を呼吸と指の動きでちょっと自分で凝ってるなとか詰まってるなとかいうところがあったらマッサージしてあげるイメージであんま深く考えずにやってみます。Slowly come up. Both knees into your chest. Your hands under your thighs. ももの後ろに手で And now we're gonna rock forward and back. Massaging our spine. 背骨に沿ってゴロンゴロンと転げてゆっくりとこのまま起き上がれる人は起きてきます。If you can lift up this way, you can, or come onto your side and lift up. Coming into your Sukhasana pose. 起きてきたらあぐらのポーズです。Finding your sit bones grounding onto the mat. 座骨をしっかりとマットにつけて And we're gonna lift up from there. Base and your head lifts. 土台をしっかり安定させたところから頭をスッと上にOpening up your chest. 鎖骨の周り開いて With your inhale, lifting your arms, circling them up. 数呼吸で手を回し上げて Exhale down. 3 more. 吐く呼吸で下ろす。あと3回。吸って手を上に吐いて下ろして。吸って手を上に吐いて下ろして。Last one. Inhale, rise up.Exhale, bring them down. Side bending to your right. Any amount you feel comfortable. 右に体側伸ばしていきましょう。左手、違うね、右手は気持ちいいところでついていきます。Finding still grounding your sit bones on the mat. 座骨はつけたまま気持ちよく体側伸ばして。Maybe you can forward and back, bringing your torso.Draping them forward and back, releasing your back and the chest.
少し前後に揺すったりしてもらってもいい。Let's slowly lift up the other side. Side bending to your left. 左に体側をぐっと倒していって。This is your check time. Finding the place that you feel you need to move and then going there. でここってもう自分の練習にしていきます。自分で凝ってるところもそれぞれ違うので、探していきながら、もうどんどん自分の体とのつながりを作っていく時間。Let's slowly come up when you're ready. ゆっくりと起きてきて。And let's do the circle with our neck. Maybe half, maybe full on your own. Use your breath. で自分の首の感覚見ていきながら半円。もしくは、もしいけそうだったらば、一周回してもらっていいです。If you're circling all the way, use your inhale to bring it back and exhale, bring it forward. もし一周回してる人は、呼吸の使い方、吸う呼吸で後ろまで回して、吐きながら前に持ってくる。If you're doing the circle, reverse your circle when you're ready. もし一周回してる人は自分のタイミングで反対回し、同じ回数回していきましょう。Let's slowly come back to center and come to all fours. 準備ができたら四つん這いになっていきます。Hands under your shoulder, knees under your hip points. 手は肩の下、膝は股関節の下です。Three cat and cow on your own. 吸う呼吸でゆっくりおへそを落として、胸を前にお尻も後ろに気持ちよく体の前側の伸び感じて。吐きながら手でマットを下に押しながら背中の伸びを作っていきます。キャットのポーズ。With your inhale, drop your belly and bring your chest through your shoulders, opening up the front side of your body. And with your exhale, push into the mat, rounding through, creating space into the back side of your body. One last time on your own. ラスト1回。When you're done, come back to neutral spine. ゆっくりとニュートラルな状態に。Bring your right feet back. Lift it to the in a line with your head. 頭と延長線上に伸ばしていく感覚で右の足を上げていきます。Shift your weight slightly forward and back, finding your center here. 少し、体重を前後ろして、自分のセンター見つけて。And now we're gonna point through our toes. Feel that your kneecaps lift. つま先をぐーっと後ろに伸ばして、膝頭が引き締まるの感じます。And still creating this length, we're gonna flex our toes. その長さそのままで、右のかかともう一度押し出してみましょう。Inhale here, 一つ吸って、exhale, knee to your nose. 吐いて、膝が鼻。Two more. あと2回。Trace your breath. 吸う呼吸で、かかとを押し出して。吐く呼吸でぐーっとお腹使いながら膝と鼻が近づきます。ラスト1回。自分の呼吸と動作しっかり合わせて。Last one. Stay, squeeze it in. Inhale, kick. 吸って伸ばして。We stay here, or maybe we come into the balancing cat by bringing your left arm forward. もしできたら左手を前に差し出してバランスキャット。If you feel like you're dropping into your belly, pull them up. お腹落ちてるなって感じたら少し背骨の方に引き込んで。If you're losing your breath, come back to it. 呼吸もう一度感じながら。Slowly bring them back. ゆっくりと手と足が降りていきます。One hip circle each side. ゆっくりとヒップサークル1回ずつ。
Let's do the other side. ゆっくり反対です。Bringing your left leg up. 左足持ち上げて。Feel that you're balancing through the center. Maybe shifting your weight forward and back. Finding your center. 少し体重前後に揺らして、しっかりセンター見つけます。And once you find it, point through your toes. Lengthen your leg. Like really lengthen them. 自分で最高潮を伸ばす感覚で、つま先をぐーっと後ろに引っ張ります。頭は前に、長い背骨、おへそ引き入れて。And from there, creating the space into the back side of your leg, we start to flex our leg. 足の長さそのままでかかとをぐっと後ろに押し出して。Pull in your belly. Inhale here. 一つ吸って。Exhale, knee to your nose. 吐いて、膝が鼻。Inhale, kick. あと3回。Exhale, knee to your nose. あと2回。Two more on your own. And really exhale completely when you're pulling it in. Pulling your knee in. 吐き切る感覚を持ちましょう。吐き切るから自然と吸う呼吸が入っていく感覚。吐き切ったところで吸う呼吸目いっぱい使って足を伸ばす。Stay with your inhale. Either stay with only your leg or come into your balance cat, bringing your right arm forward. もしできたら右手を前に差し出して。And feel that you're lengthening through the back side of your neck. Your neck is one part of your spine. で、首はしっかりと背骨と一直線、もう背骨の一部としてしっかりと整えていきます。頭前見てる人は、できたら目線下に落として。One last breath, ラスト一呼吸。ゆっくりと下ろします。Slowly release. Child pose.Any version, knees together or wide. チャイルドポーズ入りましょう。膝は、揃えてても開いてもどちらでもいいです。And let's bring your hands together and back to your neck, stretching the outer side of your arms. 手と手を合わせて頭の後ろ側に引っ張って。で、肘でちょっとこうグッとマットを押すような感覚で気持ちいいところで肩の外側の伸び感じます。One last breath here. ラスト一呼吸。Straighten your arms forward. 手を前に。And really open your palms wide, printing them into the mat. 手をしっかり広げて、マットに植え付けて。Tucking your toes, downward facing dog. ゆっくりとつま先を立てて、お尻を持ち上げてダウンドッグです。Bend both knees. 両方の膝曲げて。And straighten your right leg. 右足をかかとマットに膝まっすぐ。Bend both knees. ゆっくりと両方の膝曲げて。And left straighten. 左足を伸ばす。Let's do this one more time each side with your own pace. ゆっくりとあと1回ずつ。自分で足の後ろ側伸ばす意識で踏んでいって。Come to your stillness, your downward dog. ゆっくりと自分のダウンドッグ作って。Release your head. Lengthening through your arms. 手をゆっくりと気持ちよく伸ばすように手でぐっとマット前に押してお尻を後ろに突き上げて。And pull your belly in. おへそをぐっと引き込む意識、股関節からしっかり引き込む意識できれいに背骨をスッと伸ばします。Slowly walk to the top of your mat, ragdoll pose. ゆっくり足を前に、ラグドールのポーズです。Bend your knees a lot, and if you can, hold on to your opposite elbow, sway side to side. ゆっくりと肘を抱えられる人は抱えて、左右に揺れていきます。Slowly stop at the center. Sorry. ゆっくりとセンターで止まって。And let's bring your right palm to the center. 右手をセンターに raise your left arm up. Bend your right knee generously.
右足たくさん曲げといて大丈夫です。気持ちよく左の腰のところの伸び感じます。Slowly circle your left arm forward and back, forward and back. 左手を前から後ろ、前から後ろ。3回回して。Slowly bring it down. The other side. Bending your left knee a lot, bringing your left palm on the mat. 左足たくさん曲げて、左手顔のセンター。右手を持ち上げます。Bringing your left arm up. And when you're ready, circling your arm. 右手を気持ちよく回していきましょう。肩関節から気持ちよく回していく感覚。可動域広げていきます。Slowly bring it down. Inhale, halfway lift. 吸う呼吸で半分起き上がって、Exhale, forward fold. 吐いて前屈。Inhale, root to rise. ゆっくりと手を持ち上げて、Palms touch. 手と手が合わさって、吐いて胸の前。Exhale your palms back to your heart.Tracing your side body as you side bend to your right. 体側をスーッと沿わせていきながら、膝は緩めてもらって大丈夫です。サイドボディを、体側を伸ばしていきます。まずは右に。Your knees can be loose here. Come up. ゆっくりと起きてきて、the other side. Tracing your side body and opening through that rib cage. この肋骨を、さっき緩めた肋骨を広げていく感覚で、左に倒れて。One more each time. あと1回ずつ。Feel that the place that you loosened with your fingertips, the rib cage area, really use that space there. One more time to your left. ラスト1回左に。Slowly come up. Inhale, arms circle up. 吸って手を上に。Exhale, forward fold. 吐いて前屈。Inhale, halfway lift. 吸って半分起き上がって。Exhale, fold. Palm plants, right feet back, low lunge. 右足が後ろのローランジです。Bring your knees down. And when you're ready, come up. 吸う呼吸で起きてきます。And if you feel like you have more space, bring your right knee a little bit backward so that you have this 90-degree angle and you're stretching your right hip. でしっかりと自分でバランス取れるところで、左の足は90度曲げて、右の鼠径部の伸び感じるところまで、右の膝を後ろに引っ張ってもらって大丈夫です。If you're not stable, bringing your right and left palm onto the knee. もし両手伸ばすの難しかったら、左手は膝の上でも大丈夫。Staying with your breath.Maybe a little back bend if you feel comfortable. もし気持ちよかったら少しだけ体反らせて。With your exhale, bringing your palms down to the mat, left palm onto the knee, and opening to your twist. ツイストに持っていきましょう。Use that space that we created with our fingers, the massage area.さっきマッサージしたところ、気持ちよくスペース使って。Slowly bringing your both palms to the mat, tucking your toes under, and coming up to high lunge. 右のつま先を立てたら、起きてきます。High lunge. Straining your right leg, right heel back. 右のかかとぐっと気持ちいいところで後ろに引いて。And we're not dumping all the way onto the front knee, lifting up and creating space here. 前の足にドカッと乗っからずに、スッと前の体を起こしてくる。Let's bend our left elbow. 左の肘を曲げて、右手で掴んで。And stretch it to your right.Holding on to your left elbow. One last breath. ラスト一呼吸。
Slowly to the center. ゆっくりとセンターに。And let's come to your plank. 手を下ろしてプランクです。Your knees can come down or not. もしきつかったら膝を落として、そうじゃなかったらかかとをぐっと後ろに押し出して、Reaching forward with your head, heels back. Pulling your navel in. おへそ引き込んで。And really pushing your mat so that your upper body is a little bit creating a dome. 手でマットを下に押すから、こう、肩のところは、肩甲骨は少し盛り上がっているような感覚で大丈夫です。I know it's tough. Two more breaths here. あと2呼吸。Inhale. 一つ吸って、Exhale, come all the way down. 吐いて、肘をゆっくりと真後ろに曲げながら、降りてきます。Three baby cobras. つま先を払って3回ベイビーコブラ。Use your inhale to lift. Exhale, fold. 吸う呼吸で背中の力で持ち上がって。吐いて下ろす。Last one, we stay. And maybe release your palms. Really use your back strength to lift yourself up. もしよかったら手を離してみます。背中の力だけで起きて、肩と耳の間のスペースはしっかり生んでおきます。Creating space with your ear and shoulder. Slowly come down. ゆっくり降りて。Child pose or downward dog. Your choice. 3 breaths. チャイルドポーズかダウンドッグで3呼吸していきましょう。Use your breath to calm down your heartbeat. 自分の呼吸で体をリセットして。Come to downward dog when you're ready. ゆっくりダウンドッグに戻って。And any way you want, come to the front side of your mat. Hop, step, jump. 自分の方法でマットの前に戻ってきます。歩いてもいいし、一歩で戻ってもいいし、ジャンプで戻る人は膝たくさん曲げて軽く戻ります。吐いて、thanks. Exhale, forward fold. 吸って半分起き上がって、inhale, halfway lift. 吐いて、thanks. Exhale, fold. 吸う呼吸で体気持ちよく回し上げます。Inhale, come up to stand. Exhale, your hands back to your heart. 吐いて手は胸です。Let's come to eagle pose. Bringing your right leg, cross it over. 右足をクロスさせてイーグルポーズです。Bending through your knees. And you choose the arm choice. Maybe hugging into your shoulder blades. 肩甲骨抱っこか。Your palms together. 手の甲か手のひらか。Either stay here or maybe really bringing your focus and lifting your right leg and maybe wrapping another round. 右足を持ち上げてラップしてもらってもいいです。And from here we power charge, bringing your elbow up. 肘を持ち上げて。And forward. 前に。Your gaze to one point. One last breath. ラスト一呼吸。Slowly come up. ゆっくり起きてきます。Shake it off. ゆっくりシェイクして。Inhale, reach. And grab onto your right elbow. Side bend. 右の肘を抱えてサイドベンド。Come up to center. The other side. 吐く呼吸で左の肘を掴んでサイドベンドします。Come to center. Let's do the other side. Eagle. Bringing your left arm, cross it over. 左の left leg. 左の足を前に。Bending into your knees. And finding a center on your right leg. 右足でしっかり立つ感覚を持って。And then we're gonna
come in to any arm variations. しっかりと手の形を決めて、そこから maybe bringing your balance on one leg, lifting your belly up, おへそしっかり引き入れて、bringing your elbow up a little bit and pulling it forward. 肘を上げて前に。目線どこか一点に決めて、ラスト一呼吸しましょう。Last breath. Slowly come up. ゆっくりとリリースです。Shake it off. 吸って、手を上です。Inhale, reach up. Exhale, fold. 吐いて、thanks. Inhale, halfway lift. 吸って半分起き上がって、Exhale, fold. Palms to the mat. Left leg back. Low lunge. 左足を後ろにローランジです。Adjust your stance and come up any amount you want. Maybe one arm or two arm. 一つの手か、両方持ち上げる人は持ち上げて。And we're going to stay here for 3 more breaths. So adjust your stance wherever you are. Don't get too comfortable. You need to feel this nice stretch on the left hip. で、めっちゃ快適っていうところじゃなくて、少し頑張るところを見つけてみましょう。膝をもう少し後ろに引っ張ってみたり、上体をほんの少しでもいいから起こしてみたり、骨盤を立てるイメージね。おへそを引き入れながら、胸から開く意識。Let's stay one more breath. ラスト一呼吸。Maybe a slight back bend with your inhale. 吸う呼吸でもしかしたら少し後屈。後ろに胸を反らせて。And let's come to your twist. Bringing your right palm to the knee. 右手を膝の上にツイストに持っていきます。And pressing into your knee here to open up your chest. 手のひらでぐっと下に膝を押すようなイメージを作りながら、右の胸をしっかり右に見せていくイメージでツイスト作ります。Slowly come back. ゆっくりとセンターにつま先を立てて、tuck your toes under, high lunge. Take your time, adjust your stance, high lunge です。右の膝がしっかり90度に来るところで、左のかかとを後ろに。Creating space to this hip crease. 右の股関節にしっかりとスペースを生んどきながら、And let's come to the side bend, bending your right elbow, 右の肘を曲げて、で、サイドベンドに持っていきましょう。Just slight side bend is fine. You don't need to force anything. これきつかったらもうほんの少し持っとくだけでも大丈夫。自分で気持ちいいところまで、右の体側伸ばしていきましょう。Slowly release. ゆっくりとリリースして、plank pose. プランクです。Bring your feet a little bit, not a little bit. Bring your feet about hip distance. 腰幅につま先を広げて、With your exhale, come down to your right hip. 右の腰のところに落として。Inhale, come back.The other side with your exhale. 吐いて反対。Do this 2 more each side. あと2回ずつ。Use your exhale. Really exhale completely. しっかり吐く呼吸、吐き切る感覚を持ちましょう。And then come up. Last one each side. あと1回ずつ。Then we're gonna come to side plank on the right side. サイドプランク。右手を少しセンターに、右の小指側に乗って、手を上に持ち上げます。これきつかったら、上に乗ってる足を下ろしてもらってもいいです。If this is too much, bring the left feet on the mat.
or really power charge. Press into the mat. しっかりと右手を下に押す感覚で and create this little bit like a rainbow shape. Not completely straight, but pulling your hip up. こう虹みたいに腰を少し持ち上げて Maybe gaze up if it's comfortable. もしよかったら上を見て Slowly release. ゆっくりと起きて降りて起きてじゃないね Let's do the other side. 反対いきます Bringing your left palm down. 左手を下に And creating a dome kind of shape by bringing your hip up. 腰を持ち上げる意識でしっかりと手のプニプニ部分、左手のプニプニ部分と指先でマットを押して and your legs are knitted together. 足同士ぐーっとセンターに寄せて One last breath. ラスト一呼吸 Slowly bring it down. ゆっくり下ろします Let's do chaturanga. ゆっくりと肘を曲げながら吐いて Inhale to your cobra or up dog. 吸う呼吸でコブラかアップドッグです。Exhale back to downward dog. 吐いてダウンドッグ。Inhale, raise your right leg up. 吸う呼吸で右足持ち上げて。Exhale, shift to plank. Knee to your elbow, right elbow. 吐きながらプランクまでシフト右の膝が肘。吸って蹴って。Inhale, kick.Exhale, knee to your nose. 吐いてセンター、鼻の方に。Inhale, kick. 吸って蹴って。Cross it over, left elbow. クロスさせて左の肘。And then we're going to straighten our right leg. 右足をしっかりと伸ばして小指側つけます。And we're going to bring our shoulders parallel to the mat, squeezing the right core.右の側筋をぐっと絞る意識で肩をマットの方に見せていきましょう。Stay here. Or maybe come to a waterfall, shifting your weight onto your right palm. 右手に体重を乗せて、左手を回し上げて骨盤を上に持ち上げる。Wild thing かな。Bring your hips up.One last breath. ラスト一呼吸。Slowly come back. Downward facing dog. ダウンドッグに戻ってきます。Two breath. Reset. 二呼吸使ってちょっと自分でリセットして。Let's do the other side. Inhale, lift your left leg up. 吸う呼吸で左の足持ち上げて。Exhale, knee to your left elbow. 吐いて、膝が肘、左側です。Use your next inhale. Lift it up. 吸って蹴って。Exhale, knee to your nose. 吐いて、膝が鼻。しっかり吐き切って、吐き切るところまでぐっとキープです。吸う呼吸で伸びて、Inhale, kick.I know this is really slow. I'm making it slow. 吐いて、右の膝が肘。クロスさせます。Cross it over. Now, straighten. そこから伸ばして。And first, we're going to bring the shoulders parallel to the mat. Really feel the squeeze on the left side core. まずは肩をしっかりとマットの方に向けます。Actually, I've been taking a little bit of break from yoga, so I am sweating. ちょっとヨガ休憩してたからめっちゃ汗かいてます。Stay here or come to your left palm. そこで stay でもいいし、左手に体重乗せて、骨盤をしっかり持ち上げて、右手を持ち上げます。Come to the shape.
that you feel comfortable. Not where you want to be, but you feel comfortable and a little bit of challenge, right? ラスト一呼吸。One last breath. Express your pose. And let's come back. Downward facing dog. Down dog です。Slowly come to plank. ゆっくりとプランクまでシフトして。Use your exhale. Come to the mat. ゆっくりと吐く呼吸でお腹がついていきます。Locust pose. Locust pose です。Half version. Bring your palms down to the mat. And squeeze your legs together. 足同士しっかりひっつけて。で、指先と足先を後ろに。頭は前に伸ばし続けながら上体を持ち上げます。頭と足が伸びていく。So pulling your head forward, your fingertips and toes back, maintaining the length as you lift. Staying with your breath and not over lifting your head like this. 頭をギュッと持ち上げるんじゃなくって、指先が引っ張られる力でもう一つ胸が持ち上がって、足が持ち上がって、頭を前に引っ張り続けて、ラスト一呼吸、足同士ギュッとセンターに寄せて。One last breath here. Inhale. Exhale, fold. 吐いてゆっくりと置いていきます。Do the same version or come to floor bow. その状態でもう一度やるか、足首を掴んで外側からフロアボーポーズ。Kick in to your heels. ゆっくりとかかとを後ろにぐーっと蹴るイメージで lift yourself up. Bringing your chest forward. 胸は前に。One last breath, maybe lifting a little higher. ラスト一呼吸もしかしたらもう一つ持ち上がって。Slowly come down. ゆっくりと降ります。Let's come to your child pose. 吐いてチャイルドポーズ。From child pose, come to your all fours. めっちゃ汗かいてる。四つん這いになって。And from here, we're going to bring our knees together. 膝を揃えて、and we're going to cross our right leg back and open our feet so that we're coming in to this from knees together and feet apart like this. Okay? 膝は揃えて、で、足を広げていく、足先を。And exhale as you lean back, 吐いて少し体重を後ろに。Inhale, come forward. 吐いて少し体重後ろに。ぎゅっとこの座骨の間が締まる感覚を、見つけていきましょう。I hope that you feel this sort of narrowing motion with your sit bones. So your sit bones are here and you're sort of trying to bring the length a bit narrow. You can keep on doing this or come slowly to sit into your cow face pose. そのまま続けるか、そのままお尻を後ろに座らせていって、もしいけたらカウフェイスポーズに行っていきましょう。これがもうあまりにきつかったら上に乗ってる足を立ててもいいです。If this is too much, bring the top feet onto the sole of your feet to the mat. You can choose. Oh my god, I think I look so bad right now. ゆっくりとカウフェイスポーズで呼吸を続けます。You can either stay here or bring the arm to an arrangement pose, lifting your
right arm up and crossing it over, bending and pulling as we did in our high lunge. もしよかったら右手を曲げて、右の肘を掴んで、気持ちいいところまででいいです。少しこう引っ張ってあげるイメージ。Slowly release. ゆっくりリリースして、We're gonna lift up to all fours. また all fours. 四つん這いに戻って、and then now we're gonna cross the other feet back. So, left leg back. 左足を後ろにクロスさせて、then we're gonna do the same motion first. Exhale as you bring your hips back. まずは吐く呼吸でお尻を後ろに持ってくる。You can stay here and feel the same motion that we want to feel in our cow face pose. The squeezing motion with our sit bones. ここでしっかりと座骨同士の間をぐっとこう狭める感覚をつかんでいきます。If you can come to cow face pose, ゆっくりとカウフェイスポーズに入れる人は adjust your feet as needed. And from here, it's really your practice doing what your body is asking for. ここからはもう自分の体の感覚を見ていきましょう。もう自分のやりたいこと。これ先生やってるからやってるやろうじゃなくて、もしできたら左の手を曲げて、possible bending your left arm, maybe pulling slightly. I feel really tight this side, so I'll just hold on to the elbow. ちょっとこっち私は硬いので、ただただ肘を掴むだけにしておきます。So yoga is really all about connecting yourself with your body. And that brings the joy after the practice. ヨガって自分の体と、本当この今の瞬間の体と自分自身をつなげていくこと。本当そこが気持ちく練習を終わるポイントなので、slowly release. ゆっくりリリースして。Let's come lying on our mat. ゆっくりとマットに寝ていきます。Let's do thread the needles right side. 右の足首をももの上に重ねて、右手をできた三角形の間通して左のももを掴んでいきます。Maybe swaying side to side. Feeling the nice stretch on the right back side of our hips. 右のお尻の後ろ側の伸び感じて。Slowly stopping at the center. ゆっくりセンターで止まって、releasing our hands. 手をリリースして、and let's do the twisting motion, bringing both knees to the left. 両方の膝を左に。If this is too much, uncross your legs. このバージョンのツイストきつかったら足ほどいてもらってもいいです。自分で選びましょう。Slowly come up. ゆっくりと来てきて。The other side. 反対です。Bringing the left ankle on top of your right thigh. 左の足首を右のももの上に。And coming into your thread the needles. Any version, if you feel like you're really open, maybe grab onto your shin and press in with your left elbow. これも自分で選んでいきましょう。もう心地いいなと思う角度見つかったらそこでとどまってみたり、ふわふわっと左右に揺すってみたり。And let's bring an extra breath into the outside of your left hip. もう自分の呼吸を左のお尻の後ろに送って。
Slowly release. ゆっくりリリースして。And twist it over to your right. ゆっくりと右側に倒してツイストです。Adjust your stance. Bringing the left shoulder onto the mat. 左の肩もう一度マットに落ち着け直しましょう。Slowly release. ゆっくりリリースして。Uncross your legs. Let's do the, 胎児のポーズ。つま先を持って、grab onto your toes or to your shin. And with your inhale, relax your head on the mat. 吸う呼吸は頭を少しリセット、リリースして、with your exhale, we're gonna lift up and come into this small ball. 吐きながら自分の体をボールみたいにぐーっと縮こめて、inhale, relax your head on the mat. Two more time on your own. Detoxing anything that does not serve you at this moment. 今この瞬間にも自分にいらないなって思うもの。なんかもう一つの感情でもいいし、思いでもいいし、もうそれ見つけたら吐く呼吸で全部出してみましょう。Last one. Really use this exhale. この吐く呼吸、しっかり使いましょう。Slowly release. Let's come into your shavasana pose. シャバーサナに入っていきます。Bringing your feet onto the mat. Your legs are really heavy. 足を伸ばして、and opening your shoulder blades and replace them onto the mat. ちょっと肩を浮かせて、広く背中も置いていきます。Your hands, I encourage them, palms facing the ceiling. 手のひらぜひ上向きにして鎖骨も一つ開いた状態で入っていきます。Close your eyes. 目を閉じて、and maybe just rest all of your senses now. Your eyes, they're resting. Let go of the breath practice. Let it flow naturally. And just be, not do. 練習中にしっかりとつながりを作ってきた呼吸とか、目も閉じていることでいつも頑張ってる目にもお休みあげて、自分の初めのレッスンの時に伝えたこのつながりましょうって言ったところを全部切ってみます。つながりを切ってみて、ただただ存在してみる。何かをするんじゃなくて、どこに向かうんでもなくて、ただただマットの上で存在してみます。